өзіңізден қанша айтасыз, апаратты күтенасыз, адырабында көп. Көбі деген оның бәрін түсініп, бірақ аралан тұрсы оперегенетіктіпті профилактың түрін сөйлеген қан әріптестер бар. Сол әріптестердің біреуіне бүгін сұрақтар болады, біздің тергеу басқармасында. Сол сөйтті сұрақтар берсеңіз. Бір ретіміз бірінші рет айттыңыз. Осы жерден алып кетіңіздер. Сен басталасын на своих местах, работа квалификационную службу. Оның азаматтар шығыда, мен жол Бекмұрат Кузбаев. Вам необходимо с нами проследовать для проведения следственных действий в рамках возбужденного уголовного дела. Имеет соответствующее постановление. Ребят. Әріптестер, дұрыс түсініңіздер сіздер, баса менің уже амалым. Білесіздер, 5 ай бойы сіздерді сұрап келе жатырмын.